الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Tidak sebatas hanya kepada hadis pertama tadi, beliau juga mengutip hadis yang kedua, di mana di dalam hadis kedua Rasulullah SAW bersabda, al-umrah wa ilal umrah, satu umrah ke dalam pelaksanaan umrah berikutnya, mukaffiratun ma bainahuma, menjadi penghapus dosa di antara dua waktu pelaksanaan umrah tersebut. Dan juga Rasulullah SAW berkata, haji mabrur wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa illa jannah. Tidak patut Allah Subhanahu wa taala membalas bagi orang yang mendapatkan haji mabrur kecuali hanya surga semata. فما صفات الحج المبرور؟ أي فضل هذا؟ حجة تكون مبرورة يكون جزاؤها الجنة. حري بهذا الحج أن يسعى الإنسان بما أوتي من قوة لأن يكون حجه مبرورا. فما صفات الحج المبرور؟ هذا ما سنذكره إن شاء الله الآن. Kenapa dengan kata haji ini sesuatu yang kelihatannya simpel dan sederhana, tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran yang sangat luar biasa. Sampai-sampai Rasulullah SAW di dalam hadis tadi mengatakan, tidak patut Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan terhadap haji mabrur kecuali hanya surga semata. Dan ini insya Allah yang akan beliau bahas pada sesi berikutnya. أعظم صفات الحج المبرور وهو الشرط الأول أن يكون خالصا لله تبارك وتعالى. الإخلاص لأن الحج دين. الحج دين، والله عز وجل يقول: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وقال سبحانه وتعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. فهذه الآية فيها وجوب الإخلاص لله عز وجل في هذا الحج. فلا تحج حتى تفاخر أمام الناس: أنا حججت حجتين أو 3 حجج أو 5 حجج أو 10 حجج، أو تحج حتى يقال الحاج فلان. لا، وإنما تحج ليقبلك الله عز وجل، تحج ليجعل الله عز وجل جزاءك من حجك جنة عرضها السماوات والأرض. فهذا أمر مهم أن يكون الإنسان مخلصا في حجه لله عز وجل، فيكون مع الله متوجها إلى الله ولا يهمه الخلق. قالوا الحاج ولا ما قالوا؟ حج حجتين ولا 3 ولا 10؟ حجة واحدة يقبلها الله منك خير لك من 100 حجة فيها رياء وسمعة. Dari syarat yang paling penting agar haji kita itu masuk dalam kategori mabrur adalah ikhlas. Karena Allah Subhanahu wa taala banyak sekali mengutarakan hal ini di dalam Al-Qur'an. Dan juga ikhlas ini bukan hanya menjadi syarat diterimanya ibadah haji kita, tetapi juga menjadi syarat diterimanya amal ibadah yang ada di dalam ajaran agama Islam. Misalnya Allah Subhanahu wa taala tadi beliau mengutip firman Allah, "Wa umiru liya'budullaha illa mukhlishina lahu-din." Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memerintahkan kita manusia untuk mengerjakan ibadah kepada dirinya kecuali hanya orang-orang ikhlas saja dalam mengerjakannya. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah dalam kaitannya dengan pelaksanaan ibadah haji, "Wa atimul hajja wal umrata lillah." Sempurnakanlah ibadah haji dan umrohmu semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala saja. Jadi saat muncul motivasi lain di luar Allah Subhanahu wa taala, maka letak ikhlas itu hilang dari kalbu kita, dan pada saat kalbu kita tidak terisi dengan ikhlas, sulit akan hadir yang namanya haji mabrur. Maka tinggalkanlah motivasi-motivasi selain daripada Allah saat kita mengerjakan ibadah haji untuk dikatakan saya sudah haji sekali, saya sudah haji 2 kali, atau bahkan saya sudah berhaji berkali-kali. Tolong ini ditinggalkan jauh-jauh, jangan muncul sedetik pun motivasi seperti itu di dalam kalbu kita, sehingga Allah Subhanahu wa taala menilai pelaksanaan ibadah haji kita itu dengan ibadah haji mabrur sebagaimana yang kita harapkan. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح الذي رواه البخاري ومسلم من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فالأعمال عند الله عز وجل
مقبولة أو مردودة إنما تكون بالنية. فإذا كانت النية خالصة لله عز وجل فقد تحقق فيها أحد شرطي قبول العمل وهو الإخلاص لله عز وجل. ولذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فأنت إذا حججت وأردت بحجك رضوان الله عز وجل وجنته خالصا فحري بك أن تنال ما رغبت. وإذا حججت تريد أن تمدح من الناس أو أن يقال الحاج فلان أو أن تفاخر بعدد الحجات التي حججتها فإنما لك ما نويت فاتق الله في نيتك. Beliau kembali mengulangi betapa pentingnya niat dengan mengutip kembali salah satu hadis yang diriwayatkan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyat, sesungguhnya semua amal di dalam Islam dimulai pertama sekali dengan niatnya, wa innamal likulli imri'in ma nawa, dan semua orang akan membawa pulang amalan sesuai dengan apa yang diniatkan. Maka oleh sebab itu seandainya kita meniatkan haji yang kita laksanakan pada tahun ini murni dan ikhlas setulus hati hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala juga akan mempertimbangkan penilaian pelaksanaan haji kita sesuai dengan apa yang kita niatkan. Tetapi jika sebaliknya kita menunaikan ibadah haji itu dengan niat selain daripada Allah, dengan motivasi dunia untuk dikatakan sebagai Pak Haji ataupun Haja kembali kita ke tanah air, maka juga Allah Subhanahu wa taala akan mempertimbangkan niat kita itu sebagai penilaian terhadap haji kita itu diterima atau tidak. Maka oleh karena itu kembali beliau menekankan kepada kita semua, takwalah kita di dalam niat kita. Karena salah satu dari dua syarat diterimanya amal di dalam ajaran agama kita adalah ikhlasun niat karena Allah Subhanahu wa taala semata. الشرط الثاني ليكون الحج مبرورا متابعة النبي صلى الله عليه وسلم. فرسول الله صلى الله عليه وسلم إنما حج حجة واحدة بعد الهجرة، وهي الحجة التي كانت في السنة العاشرة، وعرفت عند العلماء بحجة الوداع. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في أثناء أدائه للنسك: يا أيها الناس خذوا عني مناسككم فإني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عام هذا. فكان يودع الناس أو يشير إلى قرب أجله بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم، فكان يقول: يا أيها الناس خذوا عني مناسككم. فحتى يكون الحج مقبولا عند الله عز وجل لا بد أن تكون هذه الحجة كحجة النبي صلى الله عليه وسلم. والله عز وجل يقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، أي قدوة حسنة. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Adapun syarat kedua diterimanya haji kita oleh Allah Subhanahu wa taala dalam mengikuti bagaimana tata cara pelaksanaan ibadah haji yang dulunya pernah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana kita ketahui bersama di dalam sejarah Islam yang panjang, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seumur hidupnya selama 63 tahun beliau hanya mengerjakan ibadah haji sekali saja, yaitu dalam pelaksanaan ibadah haji di tahun 10 Hijriah yang kita mengenalnya dengan sebutan Haji Wada. Nah, di dalam Haji Wada inilah Rasulullah SAW dalam salah satu cuplikan khutbahnya di Padang Arafah, beliau berkhutbah: ya ayyuhan nas, wahai manusia, khudhu anni manasikakum, ambillah tata cara melaksanakan ibadah haji dari apa yang kalian lihat, dari apa yang kalian perhatikan, praktik pelaksanaan ibadah haji yang dikerjakan oleh Rasulullah SAW. Karena Rasulullah pada saat itu khawatir kalau pada tahun berikutnya beliau tidak lagi punya kesempatan untuk bisa berhaji dengan para sahabat, sehingga tidak bisa lagi memberikan contoh bagaimana harusnya semestinya pelaksanaan ibadah haji itu dilakukan. Maka oleh sebab itulah tidak ada cara lain bagi kita untuk mengetahui bagaimana caranya mengerjakan ibadah haji yang benar, yang sahih, yang sesuai dengan syariat kita, kecuali hanya melalui jalur Rasulullah SAW. Jadi dengan kata lain, dengan bahasa kita,
Haji yang mabrur, haji yang harus bersambung sanadnya kepada Rasulullah SAW, karena begitu banyak hadis, begitu banyak ayat Al-Quran yang memberikan arahan kepada kita untuk mengikuti teladan Rasulullah, seperti ayat laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. أيضا من صفات الحج المبرور أن تكون نفقتك أيها الحاج من كسب طيب، لأنه جاء في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا. فالله عز وجل طيب ولا يقبل إلا الطيب. فمن صفات الحج المبرور أن تكون نفقته طيبة مباحة حلالا. Dan juga termasuk bagian syarat dari terimanya ibadah haji yang kita lakukan, ONH atau ongkos naik haji kita itu harus benar-benar terjamin dari sumber yang halal, yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hal ini sendiri ditegaskan oleh Rasulullah SAW juga di dalam hadis sahih, Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu zat yang maha baik, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan pernah menerima suatu perbuatan yang dipersembahkan dari sumber-sumber yang tidak baik. Maka oleh karena itu beliau menghimbau kita semua, beliau mengajak kita semua untuk kembali bermuhasabah, menghitung-hitung apakah benar ongkos naik haji kita ini berasal dari rezeki yang baik yang kita usahakan dulu sebelum kita berangkat ke tanah suci di tanah air kita. Ini harus kita menjadi pertimbangan dan renungan kita bersama sebelum nantinya kita pergi kepada Allah untuk melaksanakan ibadah haji. ومن صفات الحج المبرور أيضا يا عباد الله الإحسان إلى الناس، لا سيما الحجاج. فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما ذكر في حديث جابر عند الإمام أحمد في مسنده، لما ذكر الحج المبرور وأنه ليس له جزاء إلا الجنة، قال الصحابة رضي الله عنهم: يا رسول الله وما بر الحج؟ فذكر لهم مثالا من أمثلة الحج المبرور، فقال: طيب الكلام وإطعام الطعام، وفي رواية إفشاء السلام. فإلانة الكلام مع زملائك، مع رفقتك، مع الحملة، وإطعام الطعام بذل الخير، بذل القول الحسن، بذل الفعل الطيب للناس والإحسان إلى الناس. هذا من صفات الحاج الذي بر في حجه كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم في حديث جابر في مسند الإمام أحمد. Termasuk di antara sifat-sifat daripada haji mabrur itu adalah kita berbaik budi pekerti, berbaik akhlak, moral dengan sesama kita manusia. Hal ini sendiri teriwayatkan di dalam riwayat Jabir, sebagaimana bisa kita temukan di dalam Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. Pada saat Rasulullah SAW mengisahkan sebuah kisah kepada para sahabat Rasulullah SAW tentang haji mabrur, tiba-tiba Jabir, sahabat Rasulullah SAW bertanya, "Apa sifatul bir min haji ya Rasulullah?" Bagaimana sifat kebaikan tentang haji itu sendiri wahai Rasulullah? Maka Rasulullah SAW pun menjawab, "Tibbul kalam wa it'amul ta'am." Adapun kebaikan dalam pelaksanaan ibadah haji kita pada saat kita bertutur kata dengan baik dengan sesama kita. Nah, maka kemudian sering kita temukan mungkin kita istiqomah dalam menjalankan perintah agama, namun kurang baik budi pekerti kita dengan sesama manusia. Ini tanda-tanda mabrur belum nempel di dalam diri kita. Maka Bapak Ibu Haji Hajjah yang saya hormati, sedikit menambahkan apa yang diucapkan oleh Syekh. Ciri-ciri daripada haji mabrur itu yang pertama diucapkan oleh Rasulullah di dalam hadis Musnad Ahmad bin Hanbal, tibbul kalam. Kita punya kemampuan bertutur kata dengan baik dengan sesama kita. Kita tidak memaki, tidak sumpah serapah, tidak senang riba, apalagi namimah, memprovokasi orang lain untuk hal-hal yang buruk. Yang kedua yang disebut oleh Rasulullah SAW tentang ciri haji-haji yang baik itu adalah yang senang mentraktir orang lain makan. Bukan selalu meminta traktir, tetapi sebaliknya bagaimana kita mencari kesempatan untuk bisa mentraktir orang lain makan. Itu dua sifat dari haji mabrur yang diceritakan oleh Rasulullah SAW di dalam hadisnya. Mungkin banyak di antara kita istiqomah dalam menjalankan syariat,
tetapi jarang di antara kita istiqomah dalam berakhlak mulia. Banyak sering di hotel kita temukan orang nggak sungkan-sungkan mengganggu orang lain dengan asap rokok. Ini ciri-ciri tidak akan mungkin hajinya mabrur kalau di tengah malam dia merokok, alarm hidup dan mengganggu orang banyak tidur. Itu ciri-ciri haji yang tidak mabrur kalau kita bercermin kepada hadis Rasulullah SAW. Di dalam riwayat yang lain, selain tidur kalam, selain berucap ucapan yang baik atau bertutur kata yang baik, Rasulullah SAW juga mengatakan ifsa'us salam, yaitu senang dan gemar mengucapkan salam, menyapa orang lain meskipun orang tersebut tidak menyapa kita. Itu termasuk ciri-ciri hadis haji yang mabrur yang diceritakan oleh Rasulullah SAW. أيضا من صفات الحج المبرور تعظيم حرمات الله عز وجل وشعائره. الله عز وجل أمر الحاج بأوامر هي من شعائر الله: الوقوف بعرفة، والمبيت بمزدلفة، ورمي الجمار، والمبيت بمنى، وطواف الإفاضة، وسعي الحج، وغير ذلك من المناسك التي أمر الله عز وجل بها. فتعظيمها وأداؤها مع إقبال القلب انقيادا لله واستسلاما لله وتعظيما لشعائر الله، هذه من صفات الحج المبرور. وأيضا تعظيم حرمات الله، هذه المحظورات التي نهاك الله عنها في حال الإحرام، وهذه المحرمات أيضا التي حرمها الله عليك في حال الإحرام وفي حال الحل. تعظيم حرمات الله هذا دليل على أن هذا الحج حج مبرور. لماذا؟ لأن الله عز وجل قال في أثناء آيات الحج في سورة الحج لما ذكر شيئا من مناسك الحج قال: ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وقال بعد ذلك: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وشعائر الله هي أعلام دينه. ومن شعائر الله في الحج الطواف بالبيت، والسعي بين الصفا والمروة، والوقوف بعرفة، ورمي الجمار، والمبيت بمزدلفة، كل هذا من شعائر الله. ولذلك قال الله عز وجل: إن الصفا والمروة من شعائر الله. كذلك الذبح، ذبح الهدي والبدن جعلناها لكم من شعائر الله. فشعائر الله ما أمر الله عز وجل به في الحج، وحرمات الله ما حرمه الله على المحرم في الحج. أسأل الله أن يجعلني وإياكم ممن يعظم حرماته ويعظم شعائره. Dan juga termasuk ciri-ciri dari sifat haji mabrur adalah kita punya kemauan dan kemampuan untuk terus menghormati syiar-syiarnya Allah Subhanahu wa taala, terutama syiar-syiarnya Allah Subhanahu wa taala di tanah haram, seperti menghormati Arafah, menghormati Muzdalifah, menghormati Mina, menghormati Ka'bah, menghormati Masjidil Haram, dan menghormati tempat-tempat yang lain yang menjadi syiar dari Allah Subhanahu wa taala di tanah suci Mekah Mukarramah. Dan juga termasuk ciri-ciri orang yang mendapatkan haji mabrur, dia menghormati larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, baik larangan pada saat dia menggunakan pakaian ihram maupun larangan saat dia sedang menggunakan pakaian ihram. Misalnya sedang kita pakai pakaian ihram, bagaimana kita mendisiplinkan diri untuk mentaatkan diri kita kepada perintah Allah sehingga ihram kita tidak basah, tidak mencabut bulu, tidak menggunakan pakaian yang berjahit, tidak menggunakan atau ribat atau wangi-wangian yang bisa membatalkan ihram kita. Kedisiplinan diri atau pengawasan diri dalam mentaati seluruh perintah Allah Subhanahu wa taala, baik saat kita melaksanakan ihram ataupun di luar pada saat kita melaksanakan ihram, itu ciri-ciri haji kita mabrur diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengutip dua ayat yang ada di dalam surah Al-Hajj, "Wa dzalika wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Dan siapapun yang punya kemampuan menghormati dan memuliakan syiar-syiarnya Allah, itulah ciri-ciri orang yang memiliki ketakwaan qalbu di dalam dirinya. Maka ini menjadi semacam cita-cita bagi kita semua di dalam melaksanakan haji, bagaimana kita harus patuh dan tunduk kepada seluruh perintah Allah Subhanahu wa taala, terutama pada saat kita menggunakan pakaian ihram, tidak sembrono
melanggar perintah Allah, tidak meletakkan sesuatu di atas kepala kita yang bisa membuat ihram kita batal. Ini semua mengikat kita, terutama bagi kita yang melaksanakan ibadah haji tahun ini.